mi scusi guardi stavo andando via ma ma sei tu Stefano Corsi bene bene adesso che ti vedo benissimo no ecco quest'auto si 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 l'ho cambiata beh ne è passato di tempo dalla mia mitica 206 la nostra 206 ma sali dai con questa posso portarti ovunque no davvero io devo lavorare è da una vita che non ci vediamo chiacchiera un po' che piacere rivederti ma lo sai che l'altra sera volevo chiamarmi la mia piccolina mi dicevo chissà se può se vuole ecco si vorrei precisare che io devo anche io un po' di musica la tua preferita ti ricordi la ballavamo sempre prima di prima di ma cosa hai fatto hai cambiato il colore dei capelli no l'ho detto sei sempre uguale ti ricordi quella notte in riva al mare la tua pelle bagnata che splendeva sotto la luna io che continuava ad accarezzarti e tu che dicevi ancora caldo chi l'avrebbe mai detto però la ricondizionata è accetta beh però va bene così benissimo senti bellezza ti lascio il mio numero si è la multa si te lo scrivo qua dietro non sparire ok chiama aspetta wow il fascino della divisa ciao chi era quella e che ne so una che voleva farmi una multa ah le ho lasciato il tuo numero pronto amore